GaDangme bii, ŋmɛnɛ wɔsaa wɔkpe ekoŋŋ ni wɔkɛ wɔnyɛmi nuu eko baana sanegbaa. Wɔnyɛmi nuu nɛɛ, anɔkwale lɛ, based on nibii ni mina, mina akɛ Ga kɛ Dangme fɛɛ ka etsui nɔ ni ebɔ ehe mɔdɛŋ ni bɔ ni ebaafee ni ebaaye ebua GaDangme oblahii kɛ oblayei ni amɛna amɛnine naa nitsumɔ. No ji nitsumɔ ni etsuɔ. No hewɔ, matsi mabɛŋkɛ lɛ ni wɔkɛ lɛ ana sanegbaa. Nuumo, miibɔ bo omanye. Omanye ba ee. Mɛni yaa nɔ? Ah, bo lɛ wɔbɛ shi. Masumɔ ni ojie omli tso kɛtsɔɔ GaDangme bii. Oh, okay. Atsɛɔ mi Nii Martey Mahama. Tailorfonyo ji mi, ni minyiɛ Selson J Foundation lɛ hiɛ. Obaanyɛ okɛɛ wɔ nɔ ko fioo kɛkɔ Selson J Foundation? Oh, okay. Selson J Foundation lɛ, eji foundation ko ni young guys eba together with a common goal akɛ amɛbaa offer free skill training eha wɔ youth lɛ yɛ Ga kɛ Dangme mli fɛɛ. Okay, free skilled training tamɔ mɛni? Okay, wɔhaa amɛ free skill training garment. Like, kɛ mikɛɛ garment, let me be specific. Tailoring and dressmaking. Agbɛnɛ, interior and exterior decoration and millinery. Yeah. So bridal fan, fascinator, fɛɛ fall under millinery. Ni nyɛbɔi nɛkɛ foundation afii enyɔ nɛ, ni te mɛi e-receive nɛkɛ foundation nɛɛ, te amɛ receive? Okay, ni wɔbɔi nɔ ko nɛɛ feemɔ nɛɛ, afii enyɔ mli nɛ, 2 years nɛ, ni wɔbɔi feemɔ. And to God be the glory, eya, ehiɛ bɔ ni wɔtaoɔ. Yeah. Ni so far, can you estimate the number of people ni nyɛ impact amɛ lives? Oh, I think 60. So this is our fourth time. This is our fourth training, right? So, 61, 240 so far. 240 so far. Bɛ ntsɔ, gbɔmɛi, oblahii kɛ oblayei ekome ekome 240 ji mɛi ni nyɛ impact so far. GaDangme bii, nyɛbo toi. Masumɔ ni makpa wɔ onukpai lɛ fai akɛ kɛji amɛna shika ni amɛmiitao ni amɛye amɛbua wɔ GaDangme oblahii kɛ oblayei lɛ, naa mɛi ni esa akɛ amɛtsi amɛbɛŋkɛ. Ona, ɛhɛɛ, ejaakɛ nibii pii yɛ moŋ ni esa akɛ afee shi kɛ eba lɛ wɔ youth lɛ empowerment lɛ, there are people ni esa ni amɛtsi amɛbɛŋkɛ bɔ ni baafee ni wamɔ ni amɛhiɛ ni amɛmiitao ni amɛkɛwa wɔ ni wamɔ aye emuu. Bɔ ni ewa nyɛmi, ŋmɛnɛ mɛni afeɔ yɛ biɛ nɛɛ? Oh, okay. Ŋmɛnɛ, wɔkɛ Nii Adote Odawulu, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Sempe Muslim Akwashɔŋtsɛ. Wɔkɛ lɛ na tsakpaa ko kɛfee nɔ ko srɔto ko yɛ Bukom Park lɛ nɔ. Efeɔ mi akɛ, kɛ wɔfee wɔ training nɛɛ wɔgbe naa, the only shika ni wɔwebii lɛ pay-ɔ ji akɛ amɛba render free service eha community lɛ. Ni wɔfee eko yɛ Prampram, wɔfee eko yɛ Nungua, wɔfee eko yɛ Teshie. Ni wɔ afi nɛɛ nɔ wɔkɛɛ oo, esa ni wɔkpa wɔnane mli kɛba Mashi mli. Ni wɔkɛ tsɛmɛi komɛi wie. Ni through course lɛ naa, amɛha wɔnine shɛ Nii Adote Odawulu nɔ. Lɛɛlɛŋ, ni wɔnine shɛ nɔ, eŋmɛɛɛ nifeemɔ lɛ kwraa. Ekɛ ekɔŋ wo shishi bɔ ni esa ni ekɛ ekɔŋ wo shishi. Ni ŋmɛnɛ no ji nɔ ni wɔ fɛɛ wɔyeɔ odase yɛ biɛ nɛɛ. Ni wɔ ŋmɛnɛ ni oba Ga Mashi mli lɛ, te Ga Mashi bii receive nyɛ tɛŋŋ? Oh, Ga Mashi bii receive wɔ jogbaŋŋ. Tamɔ bɔ ni ole lɛ, wɔ Gamɛi lɛ kɛ eba lɛ critical, wɔle bɔ ni a-welcome mɔ. Ni ahereɔ lɛ hiɛmɛɛ. Yeah. Shi with regards to youth lɛ ni nyɛbaasumɔ ni nyɛwa amɛ, ni amɛna amɛnine naa nitsumɔ, ani nyɛna mɛi komɛi, mɛi komɛi etsi amɛbɛŋkɛ nyɛ akɛ amɛmiitao ni amɛkase nitsumɔ nɛɛ? Oh, for now lɛ, minako mɔ ko moŋ. Efeɔ mi akɛ kɛ okwɛ, onine jɔnɔ gbɛ, obaana akɛ amɛfee nɔ ko yɛ jɛmɛ. Gbekɛbii lɛ po ekomɛi, esa ni wɔya wɔyakpa amɛ fai akɛ oo, nyɛba, nyɛbakase anii, enɛ free. Bo oye nyɛ, afii enyɔ oye, baata shi ni atsɔɔ bo. Ni atsɔɔ amɛ ni amɛna naa, dani ekomɛi bɛ bagbee ni amɛfeɔ yɛ jɛmɛ. Hewɔ, bei pii lɛ, approach ni wɔkɛhaa amɛ, kɛ wɔ persuade amɛ ni persuasion lɛ fail lɛ, esa ni wɔ apply force fioo. No wɔ apply force fioo ni amɛba ni amɛna interest akɛ, oh, asumɔ manyɛ mata shi ni mikɛ abui efee nɔ ko lɛ. No odase wɔ fɛɛ wɔyeɔ ni amɛyɔɔ jɛi. Comparing it to biɛ nɛɛ to other towns lɛ, Ga-Dangme towns lɛ, kɛ okwɛ, how is the reception? Okay, I think wɔtee Prampram. Prampram nɛkɛ, no mli wɔkɛ Naa Adu ni ba Naa Ga-Dangme ni ena runner up lɛ, wɔkɛ lɛ tsa yaa ni wɔfee. Ni nakai nɔŋŋ, mijɛ Prampram, mipapa jɛ Prampram, mimami jɛ Nungua. Shi afɔ mi yɛ Nungua, no hewɔ miyɔɔ Nungua, shi Prampram nyo krɔŋŋ ji mi. Shi no motive lɛ ji akɛ, shi kulɛ wɔbaafee nɔ ko nakai Prampram. Wɔbaakwɛ akɛ kulɛ amɛnɔ baafee tamɔ weekend. Friday, Saturday, Sunday. Ni wɔkwɛ, but then, ni wɔfee service lɛ ko yɛ, shi ni wɔfee lɛ, wɔna mɛi ni miitao ni amɛkase, but then wɔnaaa funding ni wɔbaa push nakai project lɛ, wɔ nakai project lɛ, wɔkɛɛ akɛ wɔgbɛɛ, because there's small time ni wɔbaanyɛ wɔfee. Shi wɔ hold nakai program lɛ. Ɛhɛɛ, wɔba Nungua hu, Nungua hu lɛ, youth lɛ, they are willing to do, but most of the time lɛ, mɛi wieɔ akɛ wɔnaaa shika wɔkɛfee enɛ, wɔnaaa shika wɔkɛfee enɛ. No ji nɔ ni yɔɔ challenging, but fioo fioo baahi. Bɛ ni tsɔɔ akɛ funding lɛ, ehia nyɛ waa, because there are youth who are willing to work, but there is no source of funding for them. Ɛhɛɛ, the whole thing ji akɛ ona, ekomɛi yɛ ni po nɔ ni amɛtaoɔ ni amɛkɛkase ni ji mama ni amɛbaakpɛ kɛfee practicals kɛ nibii ni nakai nibii lɛ namɔ wa ha amɛ. Ɛhɛɛ, no efeɔ tamɔ ni kɛ eba ŋmɛnɛ wɔsɛɛ naa ye mama sane lɛ, ni wɔ hu wɔhiɛ shika ni wɔbaakɛɛ wɔbaanyɛ wɔhe mama lɛ aha amɛ. Yoo, okay. Amɛkpa, amɛtee. Shi at the end of the day, wɔna ekomɛi ni amɛsha amɛhe afɔle. Onu shishi. Mi hu, nɛkɛ sewing project nɛɛ mifee eko dã. Bei pii lɛ kɛ otsi obɛŋkɛ youth lɛ, nɔ ni amɛwieɔ ji, shika ni amɛkɛbaahe niyenii po diɛŋtsɛ amɛnaaa, ni okɛ amɛ yawo nitsumɔ, nitsumɔ hu jeee ni a-pay amɛ shi amɛmiikase nitsumɔ. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ enɛ he? Because lɛ ena akɛ nitsumɔ ni eyaa, esa ni ena nɔ ko yɛ mli. Meanwhile lɛ, kasemɔ tee kasemɔ. Jeee ni oya ni a-pay bo monthly. Ona, enɛɛmɛi fɛɛ mental slavery ni, onu shishi. Because kɛ o-sacrifice o-time, ni okɛkase nɔ ko lɛ, obaaye mli nii aha o lifetime fɛɛ. Ni omli nɔ ni o-sacrifice o-time bianɛ, no ye mli, mɛni po. Ni luckily enough lɛ, wɔ program lɛ ni wɔfeɔ, wɔ schedule lɛ to the extent akɛ oye 3 hours yɛ wɔjɛ. Every day, Monday to Friday, oye 2 hours pɛ. No 2 hours lɛ, okɛkwɛɔ TV yɛ shia. No kɛ oba within 2 hours, obaanyɛ ofee nɔ ni otaoɔ ni ofee, kɛfee jogbaŋŋ. Ɛhɛɛ. Bɛ nyɛ training courses lɛ, how long does it last? Kɛji mɔ ko ba ni, tamɔ bɔ ni nyɛba nɛɛ, kɛji mɔ ko miitao ekase nine naa nitsumɔ, te nyɛbaahe nyɛbua lɛ nyɛhaa tɛŋŋ? Okay, wɔ training nɛɛ, enɛ, wɔfee lɛ very packed waa. Ni kɛ obaanyɛ ona training lɛ kwraa, baakɛɛ bo. Within 3 months lɛ, obaakase bɔ ni a-use machine yɛ mli. Obaakase bɔ ni akpɔɔ yoo atade, obaakase bɔ ni akpɔɔ nuu atade kɛ trousers fɛɛ yɛ 3 months lɛ mli. Yeah. No, very packed. Ni after 3 months lɛ, kɛkɛ amɛbafee other styles lɛ, deco, bridal fan, fascinators, nɛɛmɛi fɛɛ wo mli. It's a whole package. It's a whole package. Yeah. No, wɔ manual lɛ ni wɔja ha amɛ kɛ amɛba. So, ole akɛ ŋmɛnɛ kɛ oba nɔ ni nyɛfee nɛ. No kɛ oba diɛŋtsɛ, oyɛ, ofee well prepared dani oba. Yeah. Ni wɔ bianɛ, mɛni ji nɔ ko ni obaasumɔ ni Ga-Dangme bii aloo any well wisher ko baafee ni ekɛye ebua bo? Ona, nɔ ni wɔfeɔ mostly, ona, ewa. Kɛ obɛ nii ayinumɔ, onyɛŋ ni ofee. Because obaakpɛ nii lɛ onɔ shika. No wɛ family. Shi kɛ okpɛ nii lɛ onɔ shika, obaalo maŋbii tamɔ 60 akɛ obaa-train amɛ. Ni amɛba. Kɛ amɛba, obaaha amɛ machine ni amɛ-use. Electricity bo diɛŋtsɛ obaahe. Ni bianɛ obɔle bɔ ni the tariff lɛ yɔɔ, eyɛ very high. Obaahe. Ni ekolɛ o-use electricity tamɔ 50 cedis every day just for the training. Ni okwɛ ekolɛ nitsumɔ mli eŋɔɔ. Te obaafee tɛŋŋ, mɔ ko baakpa. Shi nakai nii lɛ discourage wɔ because misumɔɔ ni wɔsɛɛ mɔ ko ekɛɛ akɛ oo, Kɛji eyashi machine lɛ miiku lɛ, ona, oleee ni obi kɛ mɔ ko baakpe lɛ, ni ebaamɔ enii shi akɛ opapa ni ha ni mifee nɛkɛ. Hewɔ nakai nibii ni wɔwɔ hewalɛ. Shi kɛ okɛɛ obaakwɛ challenges lɛ, shi kɛ obaakpa. Ona, shi wɔbaasɔle akɛ, aloo wɔbaasumɔ akɛ oo, mɛi baaye amɛbua wɔ. Ekolɛ kɛ eyaho po lɛ, oo, daa nyɔɔŋ kome lɛ, oo, nyɛhea enɛ, nyɛkɛhea utilities. Ona, nyɛkɛhea light, aloo nɔ ko nakai. Ɛhɛɛ, ebaaŋɔ wɔnaa shi wɔle akɛ ni yitso ejeko jɛ nɛɛ lɛ, okpaŋkpa ebumɔ. By and by lɛ, wɔbaana nakai wamɔ. Hewɔ bianɛ after Ga Mashie, what's next? Okay. So after Ga Mashie, bianɛ wɔbaa start training lɛ ekoŋŋ. Ehia the next batch. Ni baa start August. No, August 25th, wɔbaafee orientation ehia new entrant lɛ. Kɛkɛ 4th September, wɔ start amɛ training lɛ. Amɛ training lɛ baa last for 3 months nakai nɔŋŋ. Kɛkɛ amɛbaagbe naa 30th November. Kɛkɛ 16th December, wɔ graduate mɛi ni amɛgbe naa ŋmɛnɛ kɛ nakai webii lɛ fɛɛ ekome. Ni ani abaa pay shika ko enyɛ? Training lɛ. Training lɛ free, a pay nɔ ko nɔ ko. Wow, free. Even admission forms po diɛŋtsɛ wɔkɛha out free. Hewɔ efeɔ akɛ last year mibasha o graduation eko. Mɛi ni ba fɛɛ ani free ni? Mɛi ni ba fɛɛ free. Free. Efee mi ŋmlɔ, ni efee mi naakpɛɛ hu, because the number of students ni mina ni amɛ graduate lɛ, kɛ amɛshɛ kwraa eko 50. Mɛi ni miba ni mina ni amɛ graduate nakai lɛ, otsɔɔ akɛ bɛ free. Wow, wow. Ga-Dangme bii, naa mɛi ni esa akɛ wɔ push amɛ because amɛjie amɛtsui mli ni amɛkɛwa wɔ Ga-Dangme bii lɛ. Ona, ni e graduation eko lɛ ni mitee lɛ, jeee Ga-Dangme bii po ni yana, yana Egbemɛi yɛ mli, Fantemɛi yɛ mli, Ashantemɛi yɛ mli, amɛ benefit. No hewɔ why not wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ wɔnyɛmi nuu nɛɛ ni wamɔ ni wɔyɔɔ ni wɔkɛbaawa lɛ, ona, koni bɔ ni baafee ni wɔ youth lɛ, nɔ ni ka wɔhiɛ ni wɔbaafee lɛ, wɔnyɛ wɔfee. Ani oyɛ naagbee wiemɔ ko? Wɔbaada Nii Yate shi yɛ Radio Ga-Dangme yɛ London. Akɛ gbɔkɛgbɛ yaa nɛɛ fɛɛ, kɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ lɛ, nɔ ni sa efeɔ ehaa wɔ, ni ŋaawoo ni sa hu ekɛhaa wɔ. Wɔbaada Yuko bii lɛ hu shi. And the last time ni wɔbaafee service lɛ hu, amɛye amɛbua wɔ. Yuko akɛ United Kindness Outreach. Ɛhɛɛ, Ga-Dangme bii ni yɔɔ Europe kɛ America. Amɛ hu, no mli amɛye amɛbua wɔ nyɛsɛɛ. No hewɔ wɔhiɛ sɔ nɔ ni mɔ fɛɛ mɔ feɔ haa wɔ. Ni wɔkpaa gbɛ akɛ, wɔgbɛkpamɔ ji akɛ, nii nɛɛ wɔbaagbele mli bɔ ni afee ni, at least, kɛ every town po, wɔbaana eko yɛ jɛmɛ ni efee World Resource Center ni, ona, ebaawa wɔ youth lɛ. Mi target lɛ ji akɛ, ona, before ni wɔbaana wɔ nyɛmimɛi bibii ni baa, be ni abaakɛɛ amɛ shɔ form 2 po lɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ clear picture of nɔ ni etaoɔ ni efee. No hewɔ kɛ wɔ catch amɛ young kɛjɛ form 1, wɔbua amɛ tsɔɔmɔ. No hewɔ kɛlɛ akɛ, miyɛ gbekɛbii komɛi ni mitsɔse amɛ ni aye 9 years, ni amɛmiikase machine use mɔ. No hewɔ gbɔmɔ nɛkɛ, bo fɔlɔ obaana akɛ nɔ ni kɛ enyɛ ni eto efee nɛɛ, hewɔ kɛ egbe school nɛɛ etɔ bo, oleee nii. Shi mostly, wɔ fɔlɔi lɛ hu feelɔ akɛ mɛi ni esha ni kaseɔ nikpɛɛ. Shi nikpɛɛ kɛ ojwɛŋmɔ naa wa, onyɛŋ okase, because maths yɛ mli, science yɛ mli, nɔ fɛɛ nɔ yɛ nikpɛɛ mli. Ona, ni hewɔ kɛ ojwɛŋmɔ naa wa, no amɛ, gone are the days ni akɛɔ akɛ okɛ mɔ ko leee nii akɛ lɛ eya nikpɛɛ. Shi nikpɛɛ bianɛ, one of the well paid jobs yɛ je lɛ mli ji nikpɛɛ. Biggest industry. Ona, ni COVID ba nɛɛ, ni asaa nitsumɔ nɛɛ fɛɛ, nikpɛlɔi asaa amɛnaa. Kɛ o pouch mli obaakpɛ o nose mask ni ohɔɔ. Kɛ oyɛ biɛ obaafee nɛkɛ, kɛ oyɛ biɛ obaafee nɛkɛ. So, these are some of the things ni esa ni wɔ support ni wɔwo nɔ jogbaŋŋ, ni ebaafee jogbaŋŋ. Kɛtsa nɔ mada team lɛ shi, Samson J Foundation team lɛ fɛɛ. Wɔ team lɛ very broad waa. Wɔyɛ mɛi ni wɔsɛɛ, faceless people wɔsɛɛ ni amɛwaa wɔ kɛ ideas, amɛ fund wɔ fioo fioo kɛ run wɔ daily activities because wɔbɛ fotro ko kã eko ni wɔkɛfeɔ. Shi enɛɛmɛi nɛɛ nɔŋŋ oo. No mɔ, wɔmiitao wɔfee nɛkɛ, o support wɔ. Kɛkɛ, kɛ nɔ ko fioo eha wɔ, kɛkɛ wɔkɛmiifee. No wɔbaada amɛ shi akɛ, efɛɛ ni amɛkɔ yɛ, Nyɔŋmɔ awo jɛmɛ obɔ aha amɛ. Ni Ewo afloba ni eshwɛ eshwɛ amɛnɔ, amɛjwɛŋmɔ kɛ nilee, wala sɛɛtsɛlɛ kɛ hiɛshikamɔ. Bɔ ni afee ni, be ni amɛjwɛŋ maŋbii ahe, Nyɔŋmɔ ajwɛŋ amɛ kɛ amɛbii ahe. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni ka amɛhiɛ efee eha amɛ. No fioo ni mawie nɛ. Bɛ Ga-Dangme bii, nyɛyiwaladɔŋŋ shi masumɔ ni mawie, mati mli ekoŋŋ akɛ, kɛji nyɛwa mɔ ko ni nyɛbaawa Ga-Dangme youth lɛ, wɔnyɛmi nuu nɛɛ, esa ni nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ lɛ, koni wamɔ ni nyɛyɔɔ ni nyɛkɛbaawa wɔ, nyɛkɛwa wɔ, nyɛyiwaladɔŋŋ.